Desde que el ser humano miró a las estrellas, se ha hecho la misma pregunta. No sobre el comienzo, sino sobre el final. En cada rincón del mundo, en cada civilización, hemos tejido historias para darle un rostro a lo inevitable. Algunos imaginaron un crepúsculo helado para sus dioses. Otros, un mundo purificado por el fuego o ahogado en agua. Una serpiente cósmica devorando su propia cola. O un sol negro devorado por un jaguar. Estas no son solo leyendas. Son los espejos de nuestros miedos más profundos y de nuestras esperanzas más secretas. Hoy vamos a viajar por 8 visiones del fin del mundo y de lo que viene después. La Kachina estrella azul. Dicen que todo comenzó en una noche sin luna, cuando el firmamento se sacudió con el rugido de un trueno seco, pese a no haber tormenta. Los vigías vieron entonces un destello azulado atravesar la bóveda celeste, un fragmento de luz que descendía como un cometa, dejando tras de sí una estela que parecía arrancar trozos de oscuridad. Aquella luminiscencia se hundió más allá de las colinas, y el eco de su caída vibró en los huesos de quienes se hallaban despiertos, estremeciéndolos con una emoción tan antigua como el primer fuego. A la mañana siguiente, el más viejo de los ancianos, Yowabo, reunió a todos alrededor del Kiva. Sus ojos profundos y lechosos como pozos de Calcedonia contemplaron a la comunidad con grave templanza. Una Kachina ha caído del cielo, anunció, y no es cualquier espíritu danzante. Es la estrella azul que presagia el despertar de lo que duerme bajo el polvo de nuestras propias huellas. Nadie osó interrumpirlo. Solo el llanto de un coyote lejano marcó la pausa antes de que agregara. Solo un corazón puro podrá encontrarla, pues ella elige a su mensajero. Así fue como se formó la partida que habría de internarse en los Valles Rojos. 5 jóvenes cuyo valor rivalizaba con su asombro por el mundo. Encabezaba la marcha Naleya, hija de los corredores del alba, de mirada viva y paso tan ligero que parecía flotar sobre la arena. Le seguían Cotzcojú, el tallador de máscaras, cuya risa socavaba el miedo. Pahana, callado y obstinado como la roca. Tala, la tejedora de plumas que sabía escuchar el pulso de las raíces. Y por último, el pequeño Tubajo, todavía casi un niño, pero de ojos donde brillaban historias no contadas. Se adentraron en un laberinto de grietas y mesetas. La luz del sol, reverberante sobre la arenisca, pulsaba como un tambor sagrado. Conforme avanzaban, los colores del paisaje se volvieron más intensos, como si el propio desierto presintiera algo prodigioso. Al tercer día, cuando el crepúsculo encendía brasas en las nubes, oyeron un murmullo que no era viento ni río, un canto grave, reptiliano, que parecía surgir de las venas ardientes de la tierra. Siguiendo aquel sonido, llegaron a un anfiteatro natural donde una piscina de agua negra reflejaba el cielo ya tachonado de estrellas. Al centro, semisumergida, flotaba una figura antropomorfa tallada en cristal azul profundo, irradiando un resplandor suave, como si albergara una aurora diminuta. No era piedra ni carne. Era la Kachina estrella azul, su boca sin labios abierta en un gesto de serena expectación. Sobre su pecho latía una espiral luminosa y a cada pulso el agua a su alrededor temblaba con ondas perfectas. Naleya avanzó primera, sintiendo como el aire se volvía denso, cargado de un perfume que recordaba a la lluvia sobre las hojas de salvia. Extendió su mano. La superficie del cristal parecía respirar, tibia al tacto. Entonces la espiral en el pecho de la Kachina se contrajo y un haz de luz se proyectó, inundando los ojos de los 5 con visiones. Se vieron a sí mismos danzando en círculos de fuego y agua, mientras un río de estrellas descendía sobre la aldea, y tras él un silencio absoluto, un latido de vacío que amenazaba con engullirlo todo. El pavor enturbió el arrojo de casi todos. Cotzcojú retrocedió, temblando. Tala cayó de rodillas tapándose el rostro para ahogar un sollozo. Hasta Pahana volvió la vista, como si deseara regresar a la seguridad que había conocido. Pero Tubajo, con su menuda estatura, permaneció inmóvil, contemplando la figura sin parpadear. Era demasiado joven para entender el lenguaje del miedo tal como lo hacen los adultos. Vio en cambio la promesa resplandeciente tras el terror. Con paso decidido se aproximó, posó ambas manos sobre la espiral y susurró: «Te escucho». El agua hirvió en un segundo, y como si un corazón gigantesco latiera bajo la laguna, una explosión de luz azul alzó a Tubao por los aires. Sus compañeros gritaron su nombre, pero la voz se les congeló en la garganta cuando vieron que el cuerpo del niño no caía. Flotaba, envuelto en un aura que oscilaba entre zafiro y fuego blanco. Sus ojos se habían tornado 2 estrellas minúsculas. La Kachina hablaba a través de él.
su voz reverberando en su pecho infantil con una resonancia de tiempos prehumanos. Cuando el séptimo fuego se encuentre con el soplo del quinto cielo, los mundos se alinearán como cuentas de turquesa, declaró la voz. Solo entonces la canción podrá ser tejida de nuevo. Pero los hilos se han desgastado y la sombra busca beber de la grieta. De vosotros depende encender la danza sagrada que despierte a la madre de maíz antes de que el silencio la arrebate. La luz se disipó tan súbitamente como había surgido, y Tubajo se desplomó al borde de la orilla. Naleya lo sostuvo. El niño respiraba, pero su pulso era apenas un murmullo. En su frente había surgido un símbolo incandescente, una espiral flanqueada por 2 trémulos rayos. Comprendieron, sin necesidad de palabras, que portaba el sello de la Kachina y que su destino se había enlazado al de la estrella azul. Los días que siguieron fueron un peregrinar de regreso cuesta arriba, con Tubajo débil, murmurando versos en un idioma que ninguno conocía. Él describía columnas de luz emergiendo del desierto, portales de obsidiana líquida, un tambor hueco que marcaba el compás entre mundos. Cada visión que relataba se transmitía con tanta claridad que los demás podían percibir el olor a ozono y oír el latido sordo que acompañaba aquellas escenas. Supieron que no tenían tiempo. La sombra, fuera lo que fuese, ya se cernía sobre la aldea. Cuando por fin avistaron las torres de adobe, las encontraron envueltas en un crepúsculo irreal, como si el atardecer hubiera quedado atrapado en un bucle. El aire olía a tempestad, pero el cielo no mostraba nubes. Al centro de la plaza, los ancianos entonaban un cántico desesperado. Howabo se acercó con paso frágil, pero decidido al verlos llegar. Sus ojos nublados brillaron de súbita esperanza. Nahleya depositó a Tubajo a sus pies, relató cuanto habían visto. El anciano asintió como si aquella verdad hubiera estado latiendo en sus venas desde siempre. A una señal suya, los cornistas tocaron sus caracolas, y cada familia emergió con velas, plumas, ramilletes de salvia y granos de maíz azul. Los niños dibujaron espirales en el suelo con harina de maíz. Tubajo, sostenido por Pahana, se incorporó. Su símbolo ardía con un fulgor renovado. Alzó la mano y todos los tambores callaron. El silencio que siguió fue tan denso que se podía sentir el rumor de la sangre corriendo por las venas. Entonces, desde más allá de las colinas, se elevó un murmullo grave, como el bramido de un océano lejano que hubiese despertado. El suelo vibró. En el horizonte apareció una línea oscura, creciente, una ola de ceniza que se alzaba lentamente, cubriendo el cielo con su manto amenazante. Era la sombra, una marea de polvo y resonancia, engullendo color y sonido. Pero justo cuando la primera ráfaga alcanzó los muros exteriores, Tubajo empezó a cantar. Su voz, tenue como brisa en redales, cobró fuerza al compás de un tambor invisible. Aquella melodía no estaba hecha de notas comunes, pulsaba con la matemática secreta de las estrellas. La Kachina estrella azul emergió de la frente del niño, etérea, translúcida, creciendo hasta superar las casas. Sus brazos de luz se extendieron y con un movimiento lento y majestuoso trazó un círculo protector alrededor de la aldea. Donde su dedo irisado tocaba, la sombra se replegaba silbando, convertida en espejismos que se disolvían en el aire. El resplandor azul inundó la noche naciente, proyectando sombras tan definidas que parecían figuras vivas ejecutando una danza olvidada. El pulso luminoso se aceleró, cada latido un golpe de tambor en el pecho de los presentes. Naleya sintió sus huesos vibrar y vio cómo las espirales de harina empezaban a girar sobre sí mismas, arrastradas por un viento que solo existía allí, dentro del círculo. Las velas se alargaron en llamas azules y el maíz sobre el suelo germinó en segundos, brotando tallos que crepitaban al elevarse. Incluso el aire se llenó de motas relucientes como si las cenizas de un fuego sagrado desearan volver a ser estrellas. Cuando el remolino de luz alcanzó su cúspide, Tubajo abrió los brazos. De su pecho salió despedida una minúscula chispa que ascendió hasta tocar la Kachina y fundirse con ella. Fue como ver el primer destello del alba multiplicado 1000 veces, un estallido que volvió blanco el mundo durante un instante y después se contrajo hacia un punto diminuto, para en un suspiro desvanecerse. El silencio regresó, pesado y lleno de escombros invisibles. La sombra había desaparecido. Alrededor, la noche parecía recién nacida. El aire olía a tierra mojada y sobre los tejados chisporroteaban diminutas estrellas que se apagaban al tocar la realidad. Los ancianos, arrodillados, tocaban el suelo como quien certifica un milagro. Tubajo cayó exhausto pero vivo. Su símbolo, ahora pálido como ámbar, seguía latiendo con cadencia tranquila. Howabo se aproximó,
Levantó al niño y lo mostró al pueblo. Su voz tembló al pronunciar: «La estrella azul nos ha enseñado la canción de la renovación. Hemos visto la grieta y la hemos sellado con la danza del coraje y la inocencia». Las gentes estremecidas alzaron una plegaria sin palabras hacia el cielo, que devolvía un fulgor sereno, como un lago quieto reflejando un fuego distante. Esa noche, mientras las hogueras ardían bajas y las brasas dibujaban constelaciones sobre la arena, Naleya observó a Tubajo dormir. En su rostro descansaba una paz antigua, la misma que envuelve a las semillas antes de sentir la lluvia. La joven comprendió que la historia recién había comenzado. La cachina estrella azul tal vez regresaría cuando las espirales del tiempo volvieran a alinearse. Y en ese presentimiento latía, como una promesa, la certeza de que cada amanecer llevaba en su vientre un canto capaz de sostener al mundo contra la imaginación de la sombra. Fimbulvetr y Ragnarok. La primera nevada cayó sin aviso la noche en que el sol pareció parpadear. Una fina capa de escarcha cubrió los tejados de los salones de madera y selló los arroyos con un barniz cristalino. Los ancianos, que portaban la memoria como un manto pesado, recordaron entonces viejos presagios. «Un invierno sin fin», susurraron. «Al tercero los lobos devorarán al día y al cielo mismo». Así nació el Fimbulvetr, el gran invierno de los inviernos, y su soplo gélido viajó más allá de las montañas que guardaban los confines del mundo, atravesó bosques, hendió mares y se perdió en la bruma de Midgard. La luz se volvió un espejismo, un pálido reflejo atrapado tras velos de nieve. Durante 3 estaciones que parecieron siglos, ningún brote asomó, ninguna semilla, por obstinada que fuera, encontró la fuerza para abrirse paso. El crujido de la escarcha se convirtió en la única música, una letanía que golpeaba los oídos de los vivos y de los muertos por igual. Las chispas de las hogueras se elevaban, retorcidas por corrientes heladas, como luciérnagas que supieran que jamás volvería el estío. Entre los dioses se alzaron suspicacias. Odín, el padre de todo, se sentó en su alto trono, Hlidskjalf, y oteó los 9 mundos. Bajo el borde del ala de su sombrero, su único ojo ardía con la clarividencia de quien ve múltiples futuros pero ninguno claro. 2 cuervos, Hugin y Munin, trajeron noticias amargas. Familias enfrentadas por el último saco de trigo, hermanos que alzaban hachas contra hermanos, reinos antaño florecientes, ahora reducidos a páramos desiertos. También trajeron rumores que a Odín le erizaron la plata de la barba. Fenrir, el lobo acorrentado, crecía en sus cadenas tanto como él. Jormungandr, la serpiente del mundo, se agitaba en los abismos marinos, y en la bruma de Niflheim, Hel convocaba silenciosos ejércitos de fallecidos recientes, todos congelados, todos hambrientos. Thor, de puños como pedernales, golpeaba las baldosas de Asgard exigiendo actuar. «No es honoroso esperar a que la escarcha nos entierre», bramaba, y Mjolnir en su mano vibraba con el ansia de un trueno contenido. A su lado Tyr sopesaba el peso de la decisión, recordando la boca que le arrebató la mano cuando Fenrir, en otros tiempos, fue engañado con la promesa de juegos. Loki, de sonrisa líquida, observaba el caos con deleite mal disimulado. Sus ojos eran espejos rotos donde danzaba una chispa de sedición. Quien escuchara con atención habría oído el eco de un cuchicheo antiguo. El final no es muerte, es oportunidad. Mientras los dioses debatían, Midgard crujía como un tallo seco. Barrios que antes zumbaban de carpinteros y mercaderes quedaron vacíos. Solo perros famélicos y cuervos de pico reluciente merodeaban las calles. Un niño, cuyo nombre se perdió bajo mantos de nieve, encontró una rama seca en medio de la nada y al encenderla, creyó ver en el fuego la silueta de un hermoso árbol verde. Aquella breve visión se propagó por lenguas desesperadas, convirtiéndose en un murmullo de esperanza que temblaba a punto de desaparecer, porque el Fimbulvetr no solamente mataba cuerpos, aspiraba sueños, los convertía en cristales quebradizos que se desmoronaban con un suspiro. Cuando la tercera luna de escarcha regresó sin ceder un ápice de frío, Heimdall, vigía del puente Bifrost, alzó el cuerno Gjallarhorn y sopló un aliento que partió el viento como un relámpago sonoro. Su llamada viajó por el arco iris ennegrecido, resonó en los valles de Jotunheim y quebró la calma de Helheim. En las forjas subterráneas de los enanos, los martillos temblaron. En las cavernas donde dormían los gigantes de escarcha, los párpados titánicos se entreabrieron. El sonido significaba una sola cosa: Ragnarok, el ocaso de los poderes, había sido convocado. Del sur emergió Surtr, señor del fuego primordial,
con su espada crepitante que ardía con la calor de todas las calderas volcánicas. Cada paso suyo derretía la nieve en un suspiro, generando nubes densas que se alzaban como murallas de vapor mortífero. En su caminar rumbo a Asgard, surcó campos helados que se volvieron océanos inmediatos, y tras ellos, columnas de lava se solidificaron en estatuas de ceniza. El contraste entre hielo eterno y fuego inmemorial tensó el tejido del mundo, como si la creación misma gimiera bajo un pulso contradictorio. Aquel día, los cascos de Sleipnir golpearon el aire cuando Odín cabalgó hacia Vigrid, el llano donde todo terminaría. A su alrededor, las valquirias volaban con alas de acero bruñido, sus lanzas destellando constelaciones gemelas a plena luz del día. Odín no portaba simple armamento. Gungnir, su lanza, estaba forjada con runas que exigían victoria a cambio de sacrificio. En la retaguardia, los Einherjar, guerreros elegidos en batallas antiguas, avanzaban con sus corazas refulgentes, tan numerosos que la tierra temblaba con un rumor metálico. El choque fue simultáneo y múltiple. Thor se lanzó contra Jormungandr. Su primer golpe fue un trueno que partió la bóveda celeste, pero la serpiente respondió con un rugido marino que olía a algas muertas y caos salado. Las dentelladas de Jormungandr desgarraron nubes mientras las llamaradas de Thor convertían copos de nieve en esquirlas de cristal incandescente. Cada vez que Mjolnir impactaba las escamas, un coro de chispas ascendía, y cada vez que la cola de la serpiente barría el suelo, surgían cráteres humeantes que devoraban ejércitos enteros. En otro flanco, Freyr se enfrentó a Surtr. El dios de la fertilidad había cedido su espada mágica por amor años antes, y ahora blandía un cuerno de ciervo convertido en hoja improvisada. Allí se reveló la cruel ironía de los pactos. El arma insuficiente aulló al contacto con la espada llameante y se quebró, desprendiendo luceros de madera carbonizada. Surtr, sin palabras, hundió su filo ígneo, y el corazón de Freyr estalló con un estallido de savia crepitante que olía a bosque incendiado. Tyr encontró a Garm, el perro guardián de Hel, enredado en cadenas oxidadas por la sangre. Ambos se devoraron al instante, colmillos mordieron acero divino, y la espada de Tyr buscó carne imposible bajo pelambre que parecía hecho de medianoches apretadas. Se desgarraron mutuamente hasta que solo quedaron un manojo de vísceras humeantes y un eco que aulló al vacío. Pero era Fenrir quien reservaba la danza más intensa. El lobo creció con cada latido, su pelaje chisporroteando escarcha. Un aura de piedra lunar cubría sus colmillos. Con un coletazo, arrancó el brazo de Vidar. Con otro, abrió un tajo en la tierra que supuró magma. Odín se adelantó, ojos firmes, lanza en alto. Los segundos fueron eternidades. Gungnir trazó un arco que intentó coser destino y voluntad, mas Fenrir saltó, voraz, y sus fauces engulleron cielo y padre en una sola mordida. El trueno de los huesos partiéndose resonó como campanadas que sellaban un pacto inexorable. Entonces Vidar, el silencioso, apretó con su bota la mandíbula inferior del lobo. Su calzado, reforzado con todas las tiras de cuero que los artesanos recolectaron desde la aurora de los días, se incrustó en la garganta bestial. Con un grito sin sonido, Vidar asió el hocico superior y tiró hacia arriba hasta desgarrar tendones que parecieron raíles de un universo oxidado. Fenrir gimió, pero el silencio consumió pronto su rugido. Cayeron juntos, dios y bestia, hacia un polvo sin nombre. Mientras tanto, Loki encontró a Heimdall en el puente quebrado. Sus miradas eran reflejos, uno nacido del caos, el otro, guardián del orden. Cruzaron espadas, una serpenteante, otra fulgurante, y cada choque destiló chispas que formaban constelaciones fugaces antes de morir. La batalla terminó con un puñal de Loki perforando el costado de Heimdall, al precio de recibir una lanza que atravesó su pecho embustero. Cayeron abrazados, rivales fundidos en un destino inseparable, y el Gjallarhorn rodó hasta detenerse, mudo, cuando Thor tambaleante logró asestar un último martillazo en el cráneo de Jormungandr. La serpiente retorció su cuerpo marejada y arrojó un hálito negro que llenó los pulmones del dios con veneno de ola primigenia. Thor dio 7 pasos, dijeron los escaldos, y cayó mirando un cielo sin color, con Mjolnir aún candente en la mano dispuesta a seguir latiendo. Surtr, viendo a sus adversarios abatidos, alzó la espada y su fulgor se proyectó en la bóveda con la intensidad de 1000 amaneceres comprimidos. El fuego lamió nubes, montañas, mares entonces congelados. El hielo se volvió vapor, y el vapor, lluvia ardiente. El Bifrost, que alguna vez brillara con los tonos de la esperanza, se desintegró en chispas espectrales. Las raíces del fresno Yggdrasil gimieron, sus ramas temblaron bajo un viento sin dirección,
y trozos de corteza salpicaron los mundos con un polvo de madera que olía a eternidad partida. Sin embargo, en el refugio silencioso de Hod-Mimishol, dos figuras humanas se acurrucaron entre las venas del gran árbol. Lif y Lif-Trasir escucharon el rugido colosal y temblaron, mas no se apartaron el uno del otro. Comieron rocío, bebieron oscuridad y esperaron sin medir el tiempo. El fuego los rodeó pero no los tocó. El hielo susurró viejas maldiciones, sin atreverse a quebrar su pequeña llama vital. El mundo en ruinas y llamas terminó de morir, y al mismo tiempo suspiró. Cuando el fragor se disipó, emergió un silencio casi sagrado. El aire, tibio y fragante como un primer albor, atravesó las rendijas de troncos chamuscados. Donde antes se erigían murallas ciclópeas de hielo y fuego, se extendía ahora un valle cubierto de musgo esmeralda y flores diminutas que se inclinaban sorprendidas bajo un sol primerizo. Lif y Lif-Trasir descendieron tomados de la mano, pisando con reverencia un suelo que parecía recién soñado. Los pájaros, cuyas especies nadie supo nunca nombrar, comenzaron melodías titubeantes, y un arroyo, naciendo de la nada, entonó su canción de cristal. En el horizonte, entre la neblina de la creación recién rehecha, se vislumbró un destello, el reflejo latente de un palacio forjado aún, tal vez, en puro recuerdo. Tal vez los dioses regresarían renacidos, portando semillas de historias futuras, o tal vez serían otros nombres los que guardaran aquel cielo. La bruma guardó su secreto, y el eco de los últimos pasos de Surtr se perdió con un crujido de brasas convirtiéndose en polvo. Los supervivientes respiraron, y en cada exhalación llevaban la memoria de lo que fue y la promesa de lo que podría ser. Así terminaba el viejo ciclo y comenzaba otro. Pero el viento, juguetón y travieso, arrastró sobre la hierba una capa de nieve, la última reliquia del Fimbulvetr, y dejó en su rastro un susurro apenas audible. Todo final encierra un germen, todo invierno una semilla de fuego. Escuchad, recordad, pues aún hay canciones que aguardan ser cantadas cuando el silencio se haga otra vez demasiado grande. Los 4 jinetes del Apocalipsis. Cuando el firmamento se rasgó con un bramido semejante al lamento de un titán encadenado, el mundo supo que se había iniciado un pasaje sin retorno. De la herida luminosa que hendía el cielo, descendió el primer jinete, cabalgando un corcel del color de las nubes vírgenes que preceden al alba. Su capa, blanca como la primera página de un libro no escrito, ondeaba sin viento, y su presencia era una promesa de dominio absoluto. No blandía arma visible, mas sobre su frente temblaba una diadema translúcida forjada con la sed de los ambiciosos. Allí donde dirigía sus pupilas, tan pulidas como espejos de obsidiana, brotaban estandartes recién imaginados, y los reinos caían de rodillas sin haber oído un solo clarín. Era conquista, y su susurro, suave como el roce de las alas de un cisne, implantaba obediencia en los corazones antes de que la razón tuviera ocasión de revelarse. El estrépito de cascos lo siguió a poca distancia, como el trueno persigue al relámpago. El suelo vibró bajo un corcel rojo vivo, musculoso, cuya respiración despedía vapor sanguinolento en el aire frío del pánico. El segundo jinete se anunciaba con una risa metálica que podía confundirse con el entrechocar de espadas. En su mano alzada, la hoja flamígera de una cimitarra parecía alimentarse de la luz que sangraba del atardecer. A cada barrido, el horizonte se cuajaba de chispas crepitantes que se transformaban en estallidos de pólvora, en gritos desgarrados, en arengas secas. La tierra se abrió en cicatrices ardientes donde hermanos alzaban piedras unos contra otros sin saber por qué, salvo aquella sed que el jinete inoculaba. Él era guerra, y en su paso se escribían estrofas de furia irrevocable. El día, roto y exhausto, plegó sus alas y entregó el mando a una penumbra saturada de presagios. De ella emergió un caballo negro cuyos flancos lustrosos reflejaban las hogueras lejanas como pozos de petróleo ardiendo. El tercer jinete no agitaba arma ni blasón, sostenía tan solo una balanza antigua cuyos platillos gemían con el peso inalcanzable de lo inexistente. Su rostro, afilado como un pergamino descuidado por el tiempo, conservaba la expresión neutra del que cuenta sin arrepentirse. A medida que avanzaba, los trigales se entumecían, las huertas se constreñían a esqueletos de ramas y los graneros exhalaban un último suspiro de polvo. Se le conocía como peste del estómago vacío, ayuno perpetuo. Las madres susurraban su nombre, escasez, con un temblor que hacía recordar la fragilidad de una taza rota reparada 1000 veces. Y cuando el mundo parecía ya un tapiz cuajado de brechas, las estrellas mismas apagaron sus guiños para no presenciar la llegada del final.
El cuarto jinete surgió montado en un caballo gris verdoso, de ojos lechosos y andar tan sereno como un péndulo que olvidó el paso del tiempo. Su jinete vestía una túnica hecha con jirones de neblina de cementerio, y su rostro era la oquedad misma, un lugar donde las miradas se perdían sin retorno. No necesitaba gestos ni armas. El simple rumor de su respiración vaciaba pulmones ajenos. Era muerte, la anunciada en todas las escrituras y en todas las pesadillas, la última página que nadie desea leer y sin embargo aguarda con resignación. Los cuatro cabalgaron juntos a partir de entonces, tejiendo sobre la tierra una cuadrícula de destinos cruzados. En las ciudades bullentes surgieron repúblicas relámpago que se desmoronaban antes siquiera de esculpir su blasón. Los ejércitos se multiplicaron como briznas de hierba agrietada por el verano, talados luego por el filo del segundo. Los granos se marchitaban en espigas acorazadas de moho, mientras los estómagos rugían como tambor primitivo, y las sombras del cuarto caminaban tras cada sollozo, recogiendo al abrigo de la noche los cuerpos que se rendían. Contemplaban los jinetes su obra con la frialdad del escultor que confía en sus manos, y aún así ansía el toque final. Conquista extendía mapas en el polvo, dibujando fronteras con su dedo inmaculado. Guerra afilaba su espada sobre la misma piedra con la que había partido un trono momentos antes. Escasez contaba una y otra vez las monedas invisibles que caían de los bolsillos vacíos del mundo, y muerte paciente encendía una vela por cada vida extinta, formando constelaciones de cera que ardían como soles miniaturizados. Pero el relato del fin no es lineal, y en los pliegues del horror se enraiza la improbabilidad de la resistencia. Hubo una noche en que los jinetes frenaron su avance. Un coro se alzó desde un valle envuelto en penumbra, voces que entonaban una melodía antigua cuyos acordes parecían brotar del mismo hueso de la tierra. Era un canto sin letra, un pulso, algo que vibraba en los ventrículos del planeta. Los cuatro se miraron por un instante, sorprendidos al sentir que aquel son atravesaba sus corazones indecorosos como aguja de sastre por tela endeble. La estrella polar palpitó con un fulgor reacio, y el eco de los cantores ganó altura y densidad. Conquista, quizá por primera vez, dudó. Apuntó su arco invisible al cielo, mas descubrió que las constelaciones se movían para evadir la flecha que no existía. Guerra giró la espada en la mano, pero el filo se empañó con un sudor de óxido. Ningún enemigo visible exigía su acero, porque el himno desarmaba la furia. Escasez inclinó su balanza y notó que de ella pendía una pluma dorada, ligera, imposible de medir. Comprendió que la abundancia puede nacer de la comunión, no del acaparamiento. Muerte, sintiendo en sus huesos la vibración de aquel sonido, cerró los ojos vacíos. No pudo sustraerse a la ternura que goteaba del canto, y en ese segundo los latidos robados comenzaron a repicar en su pecho hueco, como luciérnagas atrapadas que suplican salir. Así fue como la melodía quebró el pacto tácito de los cuatro. El silencio posterior se extendió como un mar inmóvil. El cielo, color de buje viejo, parpadeó ante la indecisión de los designios grabados en su bóveda. Los jinetes, atemorizados por lo que anidaba en aquel himno, giraron sus monturas y cabalgaron hacia los márgenes del mundo, allí donde las brújulas se desorientan y las leyendas se repliegan sobre sí mismas. No marchaban derrotados, sino contemplativos, portando cada uno la astilla de una idea nueva que no conseguían comprender. Se cuenta que dejaron atrás un rastro de huellas ardientes que la lluvia borró a la mañana siguiente, y donde el suelo quedó ennegrecido brotaron flores que exhalaban un perfume dulcísimo, tan intenso que arrancaba lágrimas incluso a los despiadados. Nadie supo explicar cómo, pero las naciones se reunieron en plazas quemadas para firmar tratados pintados con sangre seca y tinta fresca. Los graneros se abrieron de par en par y el pan se repartió sin cálculo de pérdidas. Los enfermos sintieron un viento tibio recorrer sus pulmones como caricia de anamanesis. Y sin embargo, los más viejos guardan la certeza de que los cuatro no han sido vencidos, solo postergados. En noches de relámpagos silenciosos, se dice que sus sombras retornan a la vista de quien sabe entrecerrar los ojos entre dos parpadeos. Los corceles pisan los bordes de la realidad, esperando la nota disonante que rompa de nuevo el equilibrio. Puede que vuelvan, susurran los ancianos junto al fuego, y entonces la tierra volverá a temblar bajo el compás de sus cascos. Pero con cada historia contada, con cada canción alzada y cada mano tendida, la humanidad entrena su voz para ese enfrentamiento. Así, el final mismo se ve obligado a retrasar su llegada, cautivo de la melodía que una vez lo hizo titubear, porque al filo de la penumbra, cuando los ecos se mezclan con el palpitar de un mundo obstinado en seguir girando, la esperanza es un instrumento que nunca desafina.
Basta un acorde para que hasta los jinetes duden de su invulnerable designio, y la noche, por terrible que sea, se llene de grietas luminosas donde germina el alba. Quillama, el día del juicio. En medio de aquel páramo, un valle sin nombre donde la arena y la ceniza se entreveraban con fragmentos de conchas marinas fosilizadas, aguardaba Israfil, el ángel guardián del aliento final. Sostenía entre sus manos el cuerno de la última vibración, tallado en la médula misma de una supernova extinta, y sus ojos eran brasas que contenían constelaciones nacidas y muertas. A su alrededor, bandadas de jinn errantes, convertidos en jirones de humo lapislázuli, describían órbitas caprichosas mientras entonaban un canto trémulo, trufado de notas que nadie, salvo las rocas más antiguas, lograba comprender. Las horas se acurrucaron, temerosas, en los pliegues del vacío. Entonces la tierra crujió con un suspiro abisal. Las raíces de los montes se desprendieron como si fueran costras de un herido cósmico. Los mares alzaron sus paredes líquidas y estallaron en cascadas que se invertían y se elevaban hacia un cielo ya incapaz de contenerlos. Una lluvia de estrellas marchitas surcó la bóveda, marcando surcos incandescentes que dibujaban nombres olvidados en alfabetos de luz. Israfil llevó el cuerno a sus labios hechos de relámpago. El soplo que siguió no fue un sonido, sino una resonancia que nacía en la médula de cada criatura viva. Quienes respiraban sintieron su propia sangre responder con un pulso ajeno, ineludible. Quienes ya eran polvo escucharon desde los osarios y las criptas oceánicas una llamada que tejía caminos de regreso. Se alzaron esqueletos vestidos de sal y corales, y sobre la planicie recién alumbrada por cielos carmesíes, convergieron hombres, mujeres y seres cuyas formas de Saf desafiaban los taxonomistas de antaño. Gigantes de basalto con ojos de turquesa, ninfas evaporadas de los bosques extintos y los últimos testigos del canto de las ballenas cósmicas. Al filo de aquella peregrinación aparecieron los Kiramán Katibin, los escribas nobles, desplegando rollos que refulgían como auroras plegadas. Cada pergamino era un espejo que mostraba acciones, dudas y anhelos con claridad cristalina, sin barniz ni excusa. En los semblantes de los redivivos se dibujaban mareas de emociones. Algunos palidecían ante la visión de sí mismos, el rencor flameando como incendio en una gruta. Otros, sin embargo, dejaban resbalar lágrimas hechas de puro asombro, pues descubrían que sus actos diminutos habían encendido luciérnagas en la noche de otros. Y llegó entonces el rugido que no provenía de garganta alguna. El misán, la balanza, descendía desde un horizonte imposible. No era un artilugio de metales, sino de presencias, de recuerdos que adquirían peso. Un platillo sostenía el dolor infligido, el otro la misericordia concedida. El equilibrio temblaba como una crisálida al romperse. Cada alma se veía reflejada en un fulgor único, distinta como las huellas de los copos de nieve primigenios, y sin embargo sujeta a la misma ley de gravedad moral. Hasta aquel instante los cielos habían permanecido tensos como un tambor gigantesco. Fue cuando resonó el segundo soplo, uno más secreto y lacerante, que se rasgó el velo que separaba las líneas del tiempo. Brotó una luz que no era blanca ni dorada, sino acre y viva como savia de luna. Bajo ese resplandor se abrió el Sirat, un puente tan delgado como el filo de una espina de rosa y tan vasto como la espiral de una galaxia. Flotaba sobre un abismo que destellaba con corrientes de magma sideral y corrientes de pena humana. Desde abajo llegaba el eco de los sueños no cumplidos y los juramentos rotos. Lentamente las multitudes avanzaron. Hubo quien cruzó danzando, ligero como la promesa de un amanecer. Otros apoyaron los pies con titubeo, y cada vacilación provocaba que el puente vibrase con un gemido mineral. Algunos cayeron, y al descender se desgranaron en chisporroteos que se confundían con la bruma incandescente. Pero aún en esa caída parecía palparse la ternura de un designio incomprensible. Sobre sus cabezas desfilaban aves forjadas en rubí líquido, augurando destinos con el batir de sus alas. El clímax creció como una tempestad sin nubes. Más allá del extremo del Sirat emergió el trono, no tallado sino imaginado por el ansia misma de todo lo creado. Era una geometría que se modificaba según la mirada. Para algunos un jardín de granadas cristalinas, para otros una inmensa llanura de silencio puro. Allí la voz, más antigua que el arder de las primeras estrellas, pronunció una sílaba que contenía todas las lenguas. No hubo reprensión ni halago, solo la verdad desnuda que otorgaba significado a cada latido. Entonces vino la separación. Los que habían sembrado luz recibieron coronas de claridad que no cegaba, sino iluminaba desde dentro. Sus pasos se transformaron en ríos que desembocaban en praderas de fragancias jamás descritas. Los otros no fueron arrojados a un castigo abrasador,
sino a la compañía inevitable de su propia sombra, un valle donde el eco de sus actos regresaba una y otra vez buscando redención posible. Y aún allí, en la penumbra de su remordimiento, titilaba una brizna de esperanza, como si la misericordia fuese un círculo sin final que abraza incluso a los que se extravían en la orilla. El cielo, fatigado de tanto estremecerse, reconquistó la calma. Las montañas que habían flotado regresaron, pero esta vez ligeras, mudadas en islotes de basalto suspendidos sobre lagos diáfanos. Los mares se adormecieron y en su superficie recién templada germinaron flores de espuma. Israfil guardó el cuerno en un sudario de oro vivo. Sus alas, grandes como océanos, se plegaron con un murmullo semejante al roce de las hojas en el primer otoño del mundo. Y al final, cuando todos los pasos hallaron su sendero, el firmamento se abrió como un párpado y dejó entrever un alba nueva, una aurora que no recordaba nada del ayer, pero que contenía la fértil promesa de incontables mañanas. Se oyó el susurro de un viento fresco que llevaba semillas de historias no contadas, y el universo entero respiró, por un instante, con la tranquilidad inmensa de quien sabe que cada juicio, por severo que parezca, late inseparablemente unido a un gesto de infinita compasión. La leyenda de los 5 soles. Dicen los viejos cantares que mucho antes de que el primer fuego iluminara los valles, el mundo era apenas un soplo dormido en el pecho de los dioses. Allá, en la cúspide infinita de la bóveda celeste, Tezcatlipoca el humeante y Quetzalcóatl el vientoluz se sentaron frente a frente, urdiendo destinos en el telar de las estrellas. Decidieron entonces dar movimiento al vacío. Debían forjar soles, latidos ardientes que marcaran el compás de la existencia. Y así, bajo un silencio expectante, Tezcatlipoca parpadeó y de su mirada brotó el primer sol. Aquel primer astro joven y feroz vio nacer a los gigantes, seres de obsidiana y basaltos que caminaban sin sombra entre los bosques primigenios. Sus pasos sacudían la tierra con cada golpe y los ríos cambiaban de cauce para apartarse de su senda. Mas los gigantes, crecidos en soberbia, alzaron montañas para alcanzar a los dioses y exigirles eternidad. Tezcatlipoca, celoso y altanero, se transformó en jaguar inmenso y rugiendo con todos los vientos del norte, desgarró el cielo. Los felinos descendieron como noche viviente y el primer sol cayó hecho astillas de oro. La tierra quedó a oscuras y los gigantes perecieron bajo garras luminosas que aún arden en los sueños de la sierra. En la penumbra surgió el segundo sol, engendrado por Quetzalcóatl, un disco plateado que danzaba con el aliento de la brisa. Bajo su luz suave, los nuevos hombres de barro ligero aprendieron canciones que imitaban el murmullo de las hojas. Pero Herra, diosa de los susurros, infló su orgullo en ellos. Creyeron dominar cada corriente y quisieron volar más allá de las nubes para arrullar al sol como si fuera un niño caprichoso. Irritado, Eecatl sopló con toda su furia. Huracanes descomunales enroscaron bosques enteros y los hombres fueron arrancados del suelo para desvanecerse como polvo sobre el mar. El segundo sol, fatigado por tanto torbellino, se volvió frágil hoja de plata que el viento partió en silencio. Vino entonces el tercer sol, forjado con fuego rojo en la fragua de Huitzilopochtli. Era un ojo incandescente que sangraba chispas sobre los montes. Para honrarlo, los hombres de roca y pedernal construyeron pirámides tan altas que desafiaban al firmamento, y en sus cumbres ofrecieron corazones palpitantes para alimentar al astro. Mas esas llamas devoraron algo más que sacrificios. La pasión desmedida prendió en sus almas y la guerra se volvió sed que jamás se saciaba. El dios, alarmado ante la voracidad de sus hijos, liberó una lluvia de fuego que cruzó el aire en espirales escarlata. Montañas enteras ardieron como teas y ríos de lava sepultaron ciudades enteras, hasta que el propio sol se extinguió en un último resplandor que tiñó el cielo de carmesí absoluto. Cuando la ceniza aún flotaba entre los torrentes de humo, emergió el cuarto sol, tejido con agua líquida por Chalchiuhtlicue, la señora de las esmeraldas. Brillaba como espejo pulido y su luz, filtrada por la neblina, daba a la tierra un fulgor de jade. Bajo su amparo, los hombres acuosos aprendieron el arte de la siembra y las planicies se cubrieron de lagos que reflejaban constelaciones enteras. Sin embargo, el corazón celeste de Chalchiuhtlicue se quebró ante la ingratitud de los hombres que desecaron los manantiales para saciar su ambición de gemas y perlas. Con un llanto profundo como abismo, la diosa desató un diluvio que duró incontables años. Torrentes cayeron con la fuerza de 1000 montañas derrumbándose a la vez. Los mares engulleron ciudades y los hombres se diluyeron en la marea, mientras el cuarto sol se sumergía, ahogado por el exceso de su propio llanto. El universo quedó quieto,
como si aguardara un suspiro. Los dioses se reunieron en Teotihuacán, su morada de piedras que murmuran oráculos, y decidieron que debía alzarse un quinto sol, uno que equilibrara luz y sombra, calor y bruma, furia y clemencia. Nanahuatzin, el pequeño dios de la costra y la sarna, y el orgulloso Tecusistecatl se presentaron como voluntarios para encender el nuevo firmamento. Al borde de la hoguera divina, Tecusistecatl vaciló, temeroso de arder. Nanahuatzin, humilde y tembloroso, se arrojó al fuego sin dudar y su carne chisporroteó como una granada de luz. Herido por su propia vanidad, Tecusistecatl se lanzó tras él. 2 soles ascendieron, pero su fulgor doble amenazó con calcinar toda semilla de vida. Entonces un águila obsidiana, mensajera de Tezcatlipoca, lanzó una flecha de sombra al pecho del segundo astro. Tecusistecatl se apagó, transmutado en brillante luna marcada por cicatrices, mientras Nanahuatzin se mantuvo radiante. Nació así el quinto sol, el que nos baña aún hoy con oro tibio al amanecer. Pero al elevarse se quedó inmóvil, pues su viaje requería sangre y movimiento. El cosmos exige reciprocidad. Los dioses, comprendiendo el precio, abrieron sus propios pechos y ofrecieron su esencia. La sangre divina cayendo a chorros se convirtió en colibríes que empujaron al sol por la bóveda celeste. Por ese acto sacro, el astro comenzó su recorrido eterno y los hombres, frutos de maíz amarillo, blanco, rojo y azul, despertaron en los campos reverdecidos. No obstante, el sacrificio estableció un pacto inexorable. Mientras haya corazones latiendo sobre la tierra, el sol seguirá su camino. Cuando el último tambor cese y la última ofrenda se derrame, el quinto sol titubeará y caerá como lo hicieron sus hermanos. Cada amanecer recuerda aquel juramento y cada atardecer lo renueva con un incendio de naranjas y púrpuras. Se dice que al final de los tiempos, cuando el sol se detenga en el cénit y el viento se escape del horizonte, retornarán los jaguares estelares, soplarán los huracanes antiguos, brotará la lluvia de fuego y el océano del llanto lo cubrirá todo. Mas hoy, mientras las mazorcas engordan bajo la caricia dorada, vivimos la era preciosa sostenida por un hilo de sangre y canto. Así concluye por ahora la leyenda de los 5 soles, una promesa fulgurante suspendida entre la esperanza de la aurora y la amenaza del ocaso, un latido compartido entre dioses y hombres, recordatorio eterno de que la luz más linda nace siempre al borde de la sombra. Tren Tren y Kaikai Bilú. En los albores del tiempo, cuando la tierra aún respiraba perfumes vírgenes y el cielo se estremecía con un azul recién nacido, el territorio mapuche se extendía como una manta de esmeralda y fuego. Colgaban sobre él los picos nevados, lustrosos de luna, y abajo, muy abajo, el mar latía con paciente cadencia contra las costas humeantes de algas. Era un silencio palpitante, perforado tan solo por el rumor de riachuelos y el trino inquisitivo de los primeros queltejues, cuando la armonía se resquebrajó bajo un crujido que parecía provenir de las mismas vértebras del mundo. Desde el fondo salobre emergió Kaikai Bilú, la serpiente oceánica, vasta como un archipiélago y antigua como la sombra primera. Su cuerpo, anillado de escamas bruñidas, ondulaba a un ritmo de marea embravecida. Los bigotes de perla que pendían de su fauce detectaban cada temblor de la arena submarina. Poseída por un deseo hondo de dominar lo que brillaba más allá de la espuma, escuchó el clamor envidioso de las corrientes y prometió al mar vestir la tierra con su líquida piel. Con un rugido que oscureció la tarde, golpeó la superficie y ordenó: «Subid, oh aguas, reclamad cuanto os fue negado». La respuesta fue el gemido de un océano desatado. Columnas de agua se alzaron como torres vivas, retorciéndose en espirales que lamían montes y valles. El cielo se ensombreció con nubes que parecían jirones arrancados al propio vientre del mar. Las chozas mapuche, hechas de cultrún y ñocha, crujieron ante la embestida acuática, y hombres, mujeres, niños y bestias sintieron la humedad treparles por los tobillos, luego por las rodillas, luego por el pecho. Nadie comprendía aún que el capricho de un ser colosal había desatado un diluvio que prometía tragarse las memorias de los volcanes. Pero la tierra no calla cuando es herida. Desde las montañas se oyó un retumbo profundo, una nota grave que hizo vibrar troncos y peñascos. Allí despertó Tren Tren Bilú, la serpiente tutelar de los suelos vivos, forrada de piedra y líquenes, con ojos que encerraban el fulgor de todo fuego subterráneo. Surgió entre raíces de araucaria, sacudiendo la hojarasca con un bramido telúrico. «Basta, Kaikai, no habrá tumba de sal para mis hijos». Su lomo emergió de la corteza terrestre convirtiéndose en cordillera.
Donde su vientre se enroscó, nacieron colinas para elevar la carne frágil de los habitantes hacia alturas seguras. Entonces comenzó la guerra. Cada gesto de Kaikai era una ola gigantesca, cada espasmo de Trentren, un montículo que se erguía como muralla de roca. El cielo se rasgó con relámpagos que no eran sino chispas del choque entre ambos colosos. El viento confuso giraba en espirales de sal y polvo. El fragor se escuchaba desde las raíces hondas de los coihues hasta las nubes donde anidaban los peucos. En aquel caos, los mapuche buscaron amparo en los lomos crecientes de Trentren, trepando con dedos ensangrentados por la dureza del basalto, sintiendo las uñas crujir mientras el mar lamía sus talones. Los momentos decisivos se alargaron como un suspiro infinito. Cada latido podía significar el final. Un niño envuelto en piel de pudú se resbaló y cayó hacia la boca tumultuosa del agua. Su madre quiso sujetarlo, pero la corriente lo arrebató. Trentren, al sentir el llanto de la mujer, retorció un flanco y formó un promontorio abrupto. La mujer se alzó viva sobre aquella nueva cornisa, todavía con el grito atrapado en la garganta. El niño, sin embargo, no desapareció. Kaikai lo transformó en lobo marino para que viviera bajo sus dominios. Así, múltiples destinos se bifurcaron. Algunos que no alcanzaron la altura se convirtieron en peces de colores luminosos, en moluscos que guardan perlas, en algas susurrantes. Otros, salvados por la misericordia pedregosa de Trentren, quedaron bendecidos con alas y se alzaron como cisnes y bandurrias, portando un eco del viejo canto humano en sus gargantas. La batalla se extendió por noches sin luna y amaneceres sin aurora. El desgaste llegó incluso a dioses y serpientes. Kaikai sentía su furia diluirse en espuma turbia, mientras Trentren notaba grietas en sus placas pétreas. Fue entonces que la cordillera, nacida del lomo de la serpiente terrestre, ardió con el rojo hipnótico de la lava. Un vapor hirviente se alzó donde el mar tocaba la roca incandescente, y el mundo quedó envuelto en una neblina ardiente y salobre. En ese mediodía sin sol, Kaikai reconoció que no poseería los altos firmes. Su poder pertenecía a la hondura abisal. Retiró pues una parte de sus aguas, no sin antes prometer que volvería cuando los hombres olvidaran respetar la frontera de espuma. Al descender los niveles del mar, emergió un mosaico de islas, fiordos y lagos. Aquellos que habían escalado se hallaron sobre cimas nuevas, miradores que olían a azufre y a hierba fresca. El silencio regresó, un silencio distinto, tejido con gratitud y luto, porque la tierra se había salvado pero no sin precio. Los mapuche, ahora esparcidos como semillas por un paisaje renovado, honraron a Trentren con cantos ancestrales, pero nunca dejaron de temer el murmullo lejano de Kaikai, ese rumor que se esconde en cada concha y en cada ola nocturna. Dicen los abuelos que algunas madrugadas, cuando la bruma se enrosca en el humedal y los sapos callan, pueden oírse dos respiraciones colosales. Una que resuena bajo las piedras, pausada y cálida, y otra que silba en la espuma, ansiosa y fría. Es el eterno pulso que mantiene en equilibrio los caminos del agua y de la tierra, que mientras el hombre siga labrando el suelo, recordará la lección de Trentren: amar la firmeza que sostiene la vida. Y mientras navegue sobre la piel del océano, sentirá el aliento estremecedor de Kaikai, latente, prometiendo que la frontera jamás será olvido. Así concluye, aunque nunca se extingue, la leyenda de las dos serpientes primordiales, una vigilia perpetua en la que la tierra y el mar se miran con deseo y recelo, sosteniendo al mundo en la tensa y hermosa danza de su eterna rivalidad. Aido-Wedó, la serpiente cósmica. Al principio del aliento universal no había más que un temblor de tinieblas, un océano de noche tan puro que el silencio parecía latir con su propio corazón. Allí, en la hondura donde todavía no existía el arriba ni el abajo, una brizna de fulgor se retorció como un sueño que despertara. En ese giro nacía Aido-Huedo, serpiente lúcida, toda hecha de arcoíris líquidos que se deslizaban sobre escamas luminosas como brasas recién sopladas. Cada vez que el reptil abría sus fauces, danzaba un relámpago, y la negrura alrededor se contraía de asombro. Magu, la gran artesana, contempló aquella curvatura centelleante con una mirada que era caricia de madre y cálculo de arquitecta. Supo al punto que, sin el cuerpo infinito de la serpiente, ningún mundo hallaría sostén. Se aproximó por entre espirales de polvo estelar, posó la mano en el lomo irisado y le habló con voz que mezclaba ternura y mandato. Aido-Huedo escuchó, y todo el vacío al escuchar tuvo por primera vez oído. Entonces enroscó su cola como un timón y llevó a la diosa sobre su cerviz para emprender la travesía inaugural.
Surcaron el vientre informe de la nada durante eones, sembrando brasas blancas que pronto serían soles y tejiendo con aliento dorado la trama sutil de las constelaciones. Allí donde la cola de la serpiente azotaba, quedaba una estela de partículas ardientes. Donde su lengua hendía, surgía un chorro de canto cristalino que se convertía en bruma de nebulosas. Magu soltaba carcajadas plenas que se esculpían en lunas, y Aidojuedo respondía con crujidos de escamas capaces de parir meteoros. Cuando ambos descendieron al vacío todavía tibio que más tarde llamaríamos tierra, la serpiente se abrió paso como un arado viviente. Su vientre, refulgente de escarlata y turquesa, se deslizó sobre la materia blanda, y allí donde rozaba la superficie, brotaban gargantas que luego serían cañones, plegamientos que erguirían cordilleras, hondonadas que se colmarían con lágrimas de los recién nacidos océanos. Cada ondulación de su espinazo tejía ríos que buscaban mar. Cada vibración de sus fauces encendía volcanes cuyo gemido rojo alumbraba el cielo primordial. Magu modelaba criaturas a partir del barro que la serpiente removía. Peces translúcidos como memorias de luz, helechos gigantes que suspiraban esporas doradas, espíritus de bruma que vagaban sin nombre hasta que la diosa les dibujaba un rostro. Sin embargo, el peso de tanta maravilla comenzó a inclinar el planeta naciente hacia el abismo. Magu, preocupada, pidió a su compañero que se enroscara por debajo de la joven esfera y la sostuviera con su cuerpo enorme. Aidojuedo obedeció, profundizando en la arcilla candente hasta envolver el mundo con 7 espirales perfectas. Su cabeza quedó dormitando en una caverna de amatista, y su cola, todavía prendida del firmamento, se balanceaba como una cinta que ataba la bóveda celeste a la tierra viva. Pasaron siglos incontables. Sobre la costra enfriada germinaron bosques que recitaban salmos de clorofila, y los primeros pueblos alzaron aldeas de adobe donde el viento aprendía lenguajes humanos. A veces, en mitad de festividades nocturnas, un rumor sordo ascendía desde el subsuelo. Era el latido de Aidojuedo, un recordatorio de que nada permanecía inmóvil. Cada temblor sacudía pirámides y chozas por igual, pero los ancianos, en lugar de temor, enseñaban reverencia. La serpiente se revuelca en sueños, decían. Dale cantos y ofrendas para que su sueño sea dulce. No obstante, llegó una era en la que las generaciones olvidaron los susurros antiguos, codiciaron los metales que brotaban de las venas terrestres y perforaron el suelo sin plegaria ni gratitud. Las zarpas de hierro rasgaron túneles demasiado hondos. En una de esas heridas, las herramientas despertaron un fragmento del cuerpo sagrado. Una escama del tamaño de un coloso, palpitante, derramó fulgor carmesí sobre los mineros, y su fuego sembró un pánico que se extendió por reinos enteros. La tierra entera vibró con un rencor contenido. Montañas se agrietaron como ánforas, mares se alzaron en murallas de agua que devoraban litorales. El cielo se vistió de grietas purpúreas. Magu descendió de las alturas alarmada por la fragilidad de su creación. Observó la espiral que temblaba y escuchó el gemido lastimero de la serpiente, molesta por el zumbido de las perforaciones y el eco de las guerras humanas. La diosa recogió los ríos desbordados y los vertió como bálsamo en las gargantas ardientes del mundo interior para calmar el fuego que lamía las escamas irritadas. Con voz firme, entonó una canción de cuna tan vasta que las nubes se arrodillaron, melodía hecha de rocío, eco y cobalto. Sus notas envolverían al coloso reptil como un manto sereno. Aidojuedo, con sus ojos innumerables encendidos como lunas gemelas, escuchó aquella nana cósmica. Poco a poco su furia se transformó en resuello profundo. El mundo, aún estremecido, halló de nuevo equilibrios inestables. Las placas se acomodaron con crujidos que retumbaron como tambores de un dios lejano, y las aguas se retiraron obedientes, dejando tras de sí campos fértiles cubiertos de limo y sal. Donde antes reinaba la devastación florecieron jardines colosales, testimonio del perdón de Magu y de la mansedumbre recuperada del gran reptil. Sin embargo, la diosa advirtió a los pueblos con aliento plateado. Aidojuedo no olvida. Cada vez que penetréis la carne del mundo sin consentimiento, sus sueños serán punzados por vuestras ambiciones y sus giros restallarán contra los cimientos de vuestra calma. Luego ascendió entre remolinos color ámbar y las gentes, estremecidas, tejieron mitos y canciones que sobrevivirían a imperios y cataclismos. Hoy, cuando la tierra tiembla o el océano retira su aliento más allá de la arena, algunos recuerdan que bajo sus pasos reposa un arco iris enorme, enrollado como un anillo infinito. Y quienes afinan el oído distinguen, detrás del estruendo de los pliegues telúricos, un murmullo profundo, acaso un ronquido, acaso un aviso, la certeza de que,
En un giro imprevisto, la serpiente cósmica puede desentumecer sus pompas multicolores, estirarse con vigor ancestral y estremecer de nuevo la arquitectura del tiempo. Hasta ese día el mundo seguirá creciendo, frágil y grandioso, en el abrazo dormido de Aido Juedo. La serpiente arcoíris. Decían los ancianos que antes de que el tiempo se contara con cuerdas de nudos y la arena se acurrucara en relojes de concha, el firmamento era una piel tersa sin color ni rumor. Fue la serpiente, una criatura tan extensa que rivalizaba con el horizonte, quien al desperezarse después del sueño primordial, rozó con sus escamas el tejido del cielo y lo pintó con irisaciones vivas, carmesí de fuego, añil de océano abisal, verde de lecho recién nacido y el dorado secreto que solo conocen los granos de polen. Su obra quedó suspendida sobre la bóveda celeste, como si alguien hubiera tendido un puente luminoso desde la primera aurora hasta el último crepúsculo. Pero la grandeza conlleva un precio. Cada vez que la serpiente mudaba de piel para renacer, sus antiguos colores se desprendían en una tormenta de luz que caía sobre el mundo. Esa lluvia cromática fecundaba los bosques y prestaba a las aguas el reflejo purísimo que atrapa a los peces. Sin embargo, contaminaba a los hombres con un anhelo imposible: el deseo de poseer aquello que es por naturaleza impasible y libre. Así nació la codicia de quienes siglos después cruzarían los mares para buscar oro, perlas y 1000 rostros de la belleza que nunca bastaría. Una noche de equinoccio, mientras la marea golpeaba los peñascos con el bramido de un animal herido, llegó al poblado un forastero llamado Anai. Vestía un poncho cosido con hilos de plata fina y llevaba colgado al pecho un cuenco tallado en cristal de roca, tan diáfano que la luna se desdoblaba en su interior. Anai caminaba con la seguridad de quien ha escuchado una promesa que ningún otro ha oído y conoce el camino que conduce hasta ella. Pidió refugio y en pago ofreció un puñado de relatos que parecían arrancados a las venas ardientes del mundo. Habló de desiertos donde llueve vidrio, de selvas donde los colibríes beben luz de las flores y de ríos que cantan con voces humanas cuando nadie los mira. Cada palabra desprendía claridad, como si el viajero guardara un pedazo de crepúsculo en la lengua. Los habitantes lo escucharon fascinados, pero solo la anciana Nahuín, ciega desde niña y dueña de una memoria que latía como un tambor recóndito, supo leer la sombra bajo su voz. Lo condujo aparte y le preguntó qué buscaba realmente. Anai respondió con un hilo apenas audible: «Vengo por los restos de la serpiente arcoíris. Cuentan que en esta isla, la noche posterior al equinoccio, su piel se expande bajo la tierra como un laberinto de cintas vivas. Quiero arrancar un fragmento, aunque sea pequeño, para torcer con él el curso de mi destino». Nahuín sonrió con el cansancio de quien ya ha vivido todas las respuestas y replicó: «Quien arranca color al origen termina perdiendo el sabor del día. Pero ¿acaso tu deseo sea más fuerte que el miedo?». La anciana lo condujo entonces a lo alto del tómbolo del aliento, una lengua rocosa que se adentraba en el mar como si quisiera probar la sal del horizonte. Allí, empotrada en la piedra, se abría una fisura circular de la que emanaba un fulgor sigiloso. No era luz exactamente, sino una respiración de colores que se derramaban muy despacio, como tinta suspendida en agua. Anai se arrodilló, acercó el cuenco de cristal y esperó. El resplandor se hizo líquido, se desprendió en hilos finísimos y comenzó a llenar el recipiente. El viajero sintió como el aire vibraba en su pecho al ritmo de un tambor que no provenía de los hombres. Era el pulso mismo de la isla, el corazón dormido de la serpiente retumbando a través de las rocas. En ese instante, el cielo se rasgó con un relámpago multicolor. Una columna luminosa emergió desde la fisura, ondulante, desplegándose como una bandera de tormenta. Era un fragmento de escama, tan extenso como un velamen, que se desenrollaba y se erguía buscando el espacio abierto, como si tratara de recordar el tacto del viento. Anai, hechizado, extendió la mano hacia la nube vívida que ya desbordaba el cuenco, pero el color no se dejaba asir, se escapaba, resbalaba entre sus dedos con la consistencia de un suspiro mojado en luz. El viajero se desesperó. Su anhelo ardía con la intensidad de un astro recién nacido. Cerró los puños, se cortó las palmas en la roca y dejó que la sangre se mezclara con la fulguración. Entonces ocurrió lo impensable. La isla tembló. De la grieta surgió un silbido grave, como el rugido de un deshielo subterráneo. La serpiente, o lo que quedaba de su conciencia ancestral, emergió en un remolino de escamas líquidas, alzándose sobre Anai como un arco iris animado, serpenteando entre salpicaduras de chispas. No tenía ojos, pero un óvalo iridiscente en su cabeza giraba con la inquietud de un péndulo, y en él se reflejaba un torrente de estaciones y desastres, de creaciones nacientes y mundos exterminados.
Así, el viajero miró dentro de la mirada del mito y descubrió que el color no era un adorno. Era la memoria perpetua del universo, la voz de cada cosa que alguna vez sintió hambre de existir. Anais se dio cuenta demasiado tarde de que su deseo significaba robar tiempo al tiempo, robar verbo al silencio. El cuenco estalló en su pecho. Los fragmentos de cristal se fundieron con la luz y en un latido se convirtieron en polvo de sol. El forastero sintió como el pulso de la serpiente invadía su cuerpo, tiñendo sus venas con corrientes de zafiro y malva. Pensó con terror y maravilla que estaba a punto de volverse un puente viviente, un arco iris humano condenado a tenderse entre dos mundos sin pertenecer a ninguno. Nahuin, apoyada en su bastón de madera negra, llamó a la serpiente con un canto antiguo. Su voz se quebró como el ala de un petrel, mas alcanzó al titán de colores. Recordó a la criatura su primer nombre, aquel que resonaba antes de que las olas aprendieran a romper. Le recordó la promesa que había hecho de sostener el cielo para que la noche no aplastara a los hombres. La serpiente titubeó, y en su vacilación el brillo se apagó un instante, dejando ver un esqueleto de luz blanca casi humano en su fragilidad. Fue suficiente para que Anais recobrara un atisbo de libertad. Con un grito ahogado, se arrancó de la corriente irisada y rodó sobre la roca, exhausto, la piel erizada de púas de luz que se desvanecían como bruma. La serpiente volvió a tensarse, erguida contra el cielo que comenzaba a clarear por el este. Todos los colores del amanecer parecían haberse refugiado en su cuerpo. La aurora se quedó pálida, casi sin fuerzas. La criatura miró al horizonte, al mar frío e interminable, a las estrellas todavía temblorosas, y comprendió quizá que el mundo ya no era el mismo que había tejido con su paso. Con un rugido que sacudió los cimientos de la isla, se desenrolló en un remolino ascendente. Sus escamas se fragmentaron en miles de plumas de luz que ascendieron como chispas y se apagaron, una a una, en el alto cielo. Solo quedó un eco sonoro, un latido mudo que reverberó en las piedras. Cuando todo terminó, Anais se incorporó temblando. Su pelo antes negro brillaba ahora con mechones iridiscentes. En sus ojos bailaban destellos que no pertenecían al reino de los hombres. La anciana Nahuin lo observó con tristeza y ternura. «Has bebido de la fuente que ninguna sed puede saciar», susurró. «A partir de hoy llevarás el ansia del horizonte dentro de tu pecho, pero nunca llegarás a él». El viajero se volvió hacia el alba. Vio un cielo desprovisto de arco iris, una bóveda humilde, lavada por la noche, y comprendió que la belleza que pretendía poseer era imposible de retener, pues vive tan solo en el momento del asombro. Sin pronunciar palabra, descendió del tómbolo, pisando con cuidado los charcos donde se reflejaban los últimos destellos de la serpiente. Cada paso parecía arrancarle un peso antiguo, y sin embargo su sombra se alargaba, refulgiendo en colores imperceptibles para los demás. Cuenta el pueblo de la isla de los huesos largos que desde aquella madrugada las tormentas dejaron de descolgar arco iris sobre sus acantilados. A veces, cuando la bruma se abre y el sol roza el filo del agua, se percibe un destello tenue, apenas un atisbo de color fugitivo en el aire. Dicen que es Anais, caminando todavía, con el resplandor de un deseo transformado en destino. Otros afirman que es la serpiente, dormida en la retina de los hombres, esperando el día en que alguien pronuncie su nombre con una voz que no aspire a poseerla. Y así, en el borde final del mundo, donde la noche se funde con el océano, la leyenda persiste como un susurro de luz entre la bruma. Un recordatorio de que hay colores que no se tocan, deseos que no se consuman y misterios que solo existen mientras permanecen indomables. Del fuego y del hielo, del agua y de la oscuridad, a caballo o en las fauces de un monstruo cósmico, respuestas diferentes para la misma pregunta eterna. Y sin embargo, después de viajar por tantos apocalipsis, quizás la verdadera revelación no sea cómo termina el mundo, sino lo que estas historias nos dicen sobre nosotros mismos. Son un espejo de nuestros mayores miedos, el hambre, la guerra, el caos, pero también son un testamento de nuestra mayor necesidad, la esperanza. La esperanza de que incluso en la destrucción existe la promesa de purificación, la esperanza de un nuevo comienzo, de una tierra sin mal. Las leyendas antiguas ya fueron escritas. Nuestra historia, la historia de nuestro mundo todavía está en nuestras manos. La pregunta final no es cómo va a terminar el mundo, sino qué mundo elegiremos construir. Gracias por acompañarme y hasta la próxima.